Dari manolah Yuk Mawar ni, eh? Ujinyo nunggu di LRT. Apo benar LRT ni namonyo? Oi, Bila, sini. Oh, Yuk Mawar. Aduh, ya Allah, akhirnyo dateng jugo kau ni dari dusun. Iyo, jadi aku. Jadi aku nak traktir kau makan di mall, karena kau jauh-jauh datang dari dusun. Asik. Ayo, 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 ayo. Yang kebangga Ayu ini dari dulu dak berubah-ubah. Ya, kau apa gawe? Nak naik kan? Astagfirullahalazim, ya Allah, pakai, pakai, pakai. Oh Tuhan, malu-malu mau buka wong. Naik bae, eh? Pakai, ya Allah. Tuhan, Tuhan. Oh, ya Allah, takutnyo aku naik satu ini. Ya Allah, ya Allah. Oh, alangke repotnyo aku ngajak budak dusun ini, Tuhan. Tak pacak. Tak tahu, Kak. Situ ya? Ah, dapet tiket tu. Yuk Mawar, lah dapet tiketnyo. Kau jingok itu nah, bagus pemandangan kota Palembang. Ya Allah, kejingokan galo di pucuk ini, Yuk, eh. Yuk, aku beli ini, eh. Nah, ini sikok, Yuk. Ini sikok. Bila, kito dak usah lah makan di PI ni, ye. Kito makan di bandara bae. Di sano lagi ado promo makan duren sepuasnyo. Setuju? Jadi kito ke bandara lagi nih. Iyo, kito naik LRT lagi. Yuk. Ya sudah, ayo. Dek, cak mano, eh? Makan duren di bandara itu lah tutup. Nah, dah, Ayu ini mak mano? Cak mano? Jauh-jauh aku ni dari dusun nak makan duren itu. Sudahlah, kaget kito jalan-jalan ke Jakabaring lagi bae. Suki tu nah, tadi tu nah. Suki? Iyo, heeh. Oh, nak makan Suki ni ya? Iyo. Kemakan apo kau tu di Suki? Katek di dusun, Yuk. Makan ubi kayu terus aku ni di dusun. Galak lah aku makan Suki. Nian kau nak Suki? Iyo. Agek kau lupa. Udah, ayo kau. Iyo, iyolah. Ye. Ai, Bila. Pecaknyo salah, eh. Suki, eh. Oh, bukan. Banyak alesan Ayu ni. Kakek kau sakit perut. Kau nak ke dokter pulo, maksud aku tu kan. Sudahlah. Sudahlah, Bila, iyo kau makanlah ubi kayu ni bae. Iyo, sanolah kau, iyo. Rusak gaya be kau ni, Yuk. Kau ni, Yuk, ngomong be kau dak galak nraktir. Gaya be bagus, kemekean nian. Nah, eh, ambek lah oleh-oleh kau. Balik ke dusun.